Acha, moi ekta dukan te ahi kena ase aji. To apni khan ke video start nokura age te kiba kobole mon. Moi ekta YouTube channel notun kholise de, Naga Moto Vlogger Lifestyle koi kena. To tate tu mukbang la video dalise koile tu kunba tu complain bi kore na. Etu karne moi notun channel kholise, Naga Moto Vlogger Lifestyle. Etu tu bishi bar tu mukbang lagai hobo. To morom para jai kena subscribe kuribi. Moi tinta video to already dali loise tate. 1000 subscriber plus hoi jaise. To kun kun para support korise, bishi thanks. Aro chalo, etu bi, etu la channel bi jabo to aro na. Tate para bohi bole to nohoi. To mane morom para etu channel subscribe kuri dibi. Aro enika bhal bhal video dali thakibo moi. To chalo, video salo bi de cho. Hi, sathi khan. Sob bhal ase na? Acha, aji apni khan request kura nishina moi yate gari, car accessories na, etu la dukan te aise. To saman tu ki ki ase, etu tu piche te apni khan ke ekta ekta kuri kena dikhabo. Hoile bi first, etu dukan laga location tu apni khan ke dikhai dibo. Aro location plus etu owner laga contact number tu, yate rukha manu laga contact number tu description te di kena ase. Apni khan by chance out of Dimapur thakise koile tu ki ki saman apni khan lage, tai ke phone kuri kena hudibo paribo. To first apni khan ke location dikhai dibo de moi cho. Chalo, location tu etu ase weh. Nagaland Sticker House na. To etu location tu, etu Kher Mall Police Point ase na. To Kher Mall Police Point para one, two, three, four, charta pasta dukan chari kena ahi kena ene apni khan upor te dikhi jabo, etu Nagaland Sticker House koi kena. To dukan tu etu ase. To moi khan etia aji brother etu ase. Brother, apni la naam? Krishna. Krishna na? To brother Krishna para ki ki saman pai etu dikhabole ase. To eni ifane para start kuri lobo. To apni ekta ekta kurina koi sabi. Etu seat cover ase. Etu toh seat cover ase. Ki ki gari hoise koile bi sob gari la available ase ami khan lote. Ki ki gari laga hoile bi pabo na? Sob gari la ase. Acha, to seat cover to hoile kiman range para loi kena kiman tak ase? Etu toh 3000 range para loi kena 12,000, 15,000 tak ase. Acha, 3000 para loi kena 12, ani 15,000 tak bi ase na? Aro sob gari la toh rakhibo napare, ami khan ene sample ase. Hoi, hoi, hoi. Alag alag sob godown te rakhi kena ase, ami khan bhorta pai jabo etu khan toh. Chalo, chalo. Apni choice kuri na lobo paribo etu. Hoi, hosa ase, hosa ase. Sob toh dekhabo naparibo apni khan ke na, etu karne eni sample rakhi kena ase. Aro etu khan toh base tube na. Etu khan bi kisim kisim ase, flat base tube ase, etu toh kunba space nathaka khan toh eneka flat type na. Hoi, etu toh flat laga ase, gol laga nohoi kena etu toh chapta laga ase. Chapta type na? Hoi, hoi, hoi. Eneka type ase, etu khan toh. Etu toh chapta laga ase. Etu space nathaka khan toh etu khan bisare, seat niche khan bole na. By chance apni khan dikhi te dangor saman rakhibole mon nathakile toh etu seat niche te gusi jai na. To space bishi bachi jai. Chalo, etu khan la price toh? Etu khan toh 5500. Etu khan bi quality bishi ase. Hoile bi to fix tu nohoi to price tu na? Fix tu nohoi, etu toh discount. Hoi, hoi, apni khan ahi kena eni pasand hoise koile to, to price tu discount hoi jabo, eku chinta nokoribi. Aro etu gol laga ase etu khan to. Etu khan to ene manu khan to bichara to. Etu khan to sob gari te lobo paribo. Company para to speaker dia to, etu to woofer na. Hoi, hoi. Bass karne. Ekdom duita. Etu khan te warranty, guarantee eku pai na napai? Warranty, guarantee to company para bi nade, hoile bi ami khan nijor side pa na, nijor side pa to de. Chalo, chalo. Tu bi bhal ase. Chalo, thik ase. Etu khan bi 3800 starting. Etu khan la pricing to 3800 para loi kena 12,000 tak ase. Hoi, quality hisab te ase na? Quality alag. To, chalo. Warranty la lage koile bi warranty bi pabo. 1 year la warranty 7000 range bhitor te. Hoi, dam hi bishi hoi jabo olop na. Nohole to warranty lagole bi pai jabo apni khan lagile to. Acha, aro bhitor te gusi bole ase, etu karne moi etu door te thaka apni khan ke dekhai ase, etu door guard ase, etu khan sob. Etu door khola time te scratch nohobole etu door safety karne na. To etu khan bi alag alag design bishi ase. Etu to wiper te dhala laga ase. Wiper sob. Aro spray paint apni khan ki ki te maribole gari te scratch hoise, nohole bi ki ki hoise, etu spray paint lage koile bi sob ase, spray paint bi color color tu na. To eta, hoi, hoi, eta bhitor te gusi kena. Ajikali to top model sob gari te to company para de. Hoi, hoi. Aro kunba to nathakise koile etu khan ami khan hali de. Etu to apni khan jodi lagabo koile after market accessories na, etu touch laga. Touch. Company pura to normal system ahe na, normal. Aro jodi etu enika type te halibo mon thakise koile, ami khan etu bi available ase. Etu khan to price kiman para start hoi kena kiman tak ase? Etu khan 5000 para starting 20, 30,000 tak ase. Etu khan to double rim ase. Aro apni etu laga to kiman ase? Etu laga to 5500. Chalo, chalo. Aro etu Android ase tu na? Hoi, Android nohoi, etu to double rim type na. Oh, double rim. Aro apni Android type lage koile bi pai jabo etu khan. Acha, etu bi pai jabo tu na? Android khan to phone Wi-Fi connect kurna, hoi, hoi, phone nishina cholabo paribo. Chalo, aro yate quality alag alag to pabo. Quality to bishi ase, aro apni khan ki lagibo eni ahi kena etu speaker khan bi pai jabo, aro yate horn etu khan tu nadikhaile bi hoi jabo apni khan na. Aro etu khan na chrome wheel cover. Hoi, etu apni khan laga wheel cover age te dikhai thakise na, etu tu chrome laga ase. Mane etu shining laga na. Aro etu show antenna. Etu antenna. Bishi manu khan modify kura to show long long antenna short te bi pabo. Etu bishi sabole bhal dikhe to. Etu para khata bi pabo? Hoi, khata bi pabo. Chalo, chalo. Aro etu tu sob rim ase. Dashboard bhitor te ene modify kura to dashboard liner rakha. Hoi, etu dashboard te gusi jai, enika apni khan dabaise koile gusi jai, kati kati kena apni khan pura ekta dashboard sundur hoi jai. Kunba halibo mon thakise. Etu khan to Maruti Alto te bi gusi jai to. Hoi. Sob gari te alag alag range hisab te jabo. Hoi. Aro etu khan to universal ase, ki ki gari te bi gusi jai na? Hoi, sob gari te jabo etu. Color bi alag alag pabo, te saman khan bi rakha enika khuli jai na. To etu apni khan phone nohole bi ki ki choto moto saman rakhibo lagibo aro USB system bi thakibo enika te na. Etu te to nai, hoile bi alag te USB Hoi, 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 enika same ke kunba age te thake, kunba yate piche te na. Yate back side te USB system. Enika USB system bi thake. To etu to etu hoise, aro by chance apni khan camera kinibo koile bi ase tate. Thamali. Etu sticker khan bi ase. Gari wrapping khan, chutu mutu scratch. To apni khan wrapping kuru. Etu wrapping bi apni khan kuri de to na? Hoi, wrapping bi ami khan kore. Chalo, apni khan ahise koile to wrapping bi tai khan kuri dibo. Etu to chinta na kuribo. Scratch, etu et cetera, ki ki dagi khan olop. Hoi, hoi, hoi. Aro ene choto moto olop solop design kotha likhi kena enika to parbo to. Chalo, chalo. To etu ase, aro etu khan to ki ase? Etu khan to neck rest na. Oh, acha, seat, etu seat piche te dhala laga. Chalo, etu khan to price to kiman ase? Etu khan to 400 pra starting 7, 9, 12 ene ase. Chalo, aro etu? Etu khan to body cover na. Oh, acha, etu gari, hoi, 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 gari cover kori. Price to? Gari available ase. Etu khan to Challenger luise koile, etu to branded company ase. Etu luise koile, etu company luise koile to yate to MRP thake. MRP hisab pra apni ke ene olop solop discount dibo pare. Chalo, chalo. To mane MRP thakile bi discount to hoi jabo na? 2150, etu bi apni discount kuri na ene 2000, 1900 enika bhitor te to ahi jabo. Chalo, chalo. Gypsy khan laga manu bishi. Ki laga? Gypsy khan headlight change kura to. Oh, acha, etu headlight ase? Hoi. Etu na. Gypsy khan te to olop sundor sabo karne headlight hala to etu khan ase. Etu to apni ene bike khan te bi halibo paribo, headlight na, Bullet khan te. Enfield khan te bi lagai kena thake na? Sob gari te paribo etu to. Kiman ase price etu khan la? Etu to pair te 5200 ase. Duita te? Duita piece. Aro ekta te? Ene single piece to company pura seti ahe. Ene single piece luise koile single piece bi de ami khan ekta te to 2500 ene ahi. Aro ifane ahi kena ifane to upor te to pura speaker ase. Aro etu steering cover. Etu khan to hanging perfume ase. Etu perfume na? Etu kot hang kuribo? Etu to ene looking glass na, bhitor te looking glass. Oh, acha, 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 acha. Aro etu khan to steering cover, stitch kura laga to na. Steering cover iman chutu, oh, acha, stitch kuribo na? Stitch. Etu khan to bishi bhal ase. Chalo, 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 chalo. Pura to etu khan hoi, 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 hoi. Etu sabole bishi sundor hoi to etu khan. Etu la price tu kiman? Lasting bi bishi. Etu bi price 1200 price starting ase. Etu 2000 tak pabo apni. Acha. Chalo, chalo, thik ase. Color to bishi ase, available ase. Aro moi ekbar apni khan ke koi dibo, etu dukan te tu na Maruti pra loi kena Fortuner laga saman tak pai jabo. Hoile bi parts tu napabo de, khali accessories hi pabo. Price khan bi bishi sasta ase, apni kimna range bhitor te lage, sob range bhitor te pabo. Etu khan to dashboard show ase. Hoi, hoi, hoi. Aro etu to ajikali notun na, kunba to olop bhal bisara thaka to, etu to gear knob na. Acha, etu gear dali bole na? Hoi. Etu khan bi color color bishi design available pabo. Aro etu khan toh graphic, gari la graphic khan na. Etu ki ki laga ase gari toh? Van laga ase, Sumo laga ase, Scorpio, Bolero, sob gari graphic na. Etu ekta dikhai dibo toh, ki graphics ase etu, kunba toh confuse bi hobo na. Hoi. Eneka sticker hai, etu company laga sticker thake de. Pura charta door laga ase. To etu van laga hobi, Scorpio laga hobi, Bolero laga hobi, same company te ki provide kore, etu hi ahibo. Etu karne eneka roll kuri kena dia tai khan na. Mistri khan bi sob ami ani yate complete kuri dibo. Hoi, tai khan hi hali dibo, etu to halia laga chinta to apni khan nokoribi. Chalo, to yate to etu pura scent lagai ase, etu khan bi scent ase, etu car tape ase. Kunba gari te fan na, bishi gorom thaka toh, ajikali ami khan eneka fan bi aise. Etu gari te hali bole? Hoi, Maruti car. Dekhabo ekta. Na, Maruti car, Gypsy khan te halibo karne, tahan te toh AC nathake, toh etu khan ami khan. Acha, etu cigarette light, etu cigarette lighter te ghusi jai na? Charging jaga te dalise koile tai nijor. Kiman ase etu la price toh? Etu la toh 1200 ase. Fan toh kenika ase? Etu toh apni pura 360 rotate kuribo paribo, both side, driver side bi, aro left, right duita. Fan toh bhal ase bola, thanda bhal dibo bola. Hoi, ekdom cool ase etu. Chalo, chalo. Thik ase. Olop eneka type te single type te lage koile. Oh, single bi pabo? Aro etu la toh, etu pura aro high powerful na? Powerful, etu pura olop power bishi ase. Etu khan toh floor lamination. Oh, floor lamination kura laga kapra na? Ulen upor te kure, etu khan toh ki ki gari hoise koile bi sob gari te pare etu khan toh na, color toh alag alag ase, quality duita tinta ase. Chalo. Sob gari te available paribo etu khan. Chalo, chalo. Aro etu khan toh gari upor laga railing na, upor te hoi, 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 rocket type thaka toh, etu khan toh upor laga railing ase. Etu bi Bolero laga bi pabo, Scorpio laga bi pabo, car Alto, Universal ase etu khan toh. Aro etu khan toh ena kisim kisim wheel cover khan ase. Aro etu khan toh base tube na. Base tube company alag alag ase, dam alag alag, sasta. Aro etu khan toh gari glass laga Sunmica na. Etu khan toh apni khan ghor bitor te bi maribo paribo, ghor la window glass khan. Etu khan, etu kunba toh ghor te bi glass tint kore tu na. Hoi, to etu khan la. Etu khan toh graphic paper ase. Aro etu khan toh ajikali garnish upor te kunba toh steel color la thake. Hoi, etu khan toh ami khan toh eneka na steel bead ase. Etu khan toh apni rain guard upor te bi halibo paribo, garnish te bi halibo paribo, sob gari karne. Chalo, chalo. Aro etu khan toh wheel cover na. Double dual tone te ase. Hoi. Etu toh ajikali double color aina ase. Design toh alag alag bishi ase. Etu company para naha agete moi gari te banai kena alise. Moi la YouTube te sabi apun pai jabo. Bhal ase, sabole ekta sundor dikhe. Hoi to, hoi to. Aro etu khan toh na, gari laga floor mat na, rubber mat ase etu khan toh. Acha. Ki ki gari hoise koile bi pabo. Aro apni Universal lage koile toh Universal ene na. Etu khan bi pabo. Etu khan toh transparent mat ase, four piece mat. Kiman price ase etu khan toh? Etu khan toh 1800 laga bi ase, 1200 laga bi ase. Etu toh transparent ase, aro 3D type lage koile 3D bi pabo eneka na. Etu khan toh 3D ase. Etu khan toh sob washable ase, sob waterproof na. Aro perfect gari lage koile apni perfect gari laga bi pabo. Bolero, Brezza, Baleno, etu khan toh perfect gari la ase. Etu khan toh olop costly ase. 3845, olop costly. Kiman range upor uthibo eneka type te ase. Aro etu khan eneka type te grill na. Gari laga grill. Etu short. Etu Scorpio. Koi Scorpio likhi na thaka, etu khan bi pabo, LED, DRL. Etu khan toh price kiman pra, kiman tak ase? Etu khan toh normal grill ase, etu khan toh ene apni, etu khan toh 25, 28 eneka giribo, aro olop modified na LED, DRL thaka toh, Scorpio likhi na thaka DRL thaka toh, etu toh 2835 eneka gire. Chalo, chalo. Etu khan toh sob size alag alag wheel cover na. Chalo, thik ase, to tai khan la store bi saise moikhan. Ekta ekta saman kuri kena to pura to dekhabo napare, hoile bi aise koile to ki ki gari hoise koile everything pai jabo yate. Ki ki gari laga, Maruti para loi kena Fortuner tak pai jabo koise. To ki ki saman hoile bi apun khan ahile to pai jabo. Aro by chance apun khan Dimapur te thakile to ahi kena visit kuribi. Aro judi Dimapur te nohoi kena out of na, Kohima, Mokokchung, Wokha, Zunheboto, Tuensang, Phek, kot kot thakile bi apun khan moi contact number etu, juntu yate bohe na, manager laga, to tai laga contact number to moi description te di kena ase, apun khan phone kuri kena hudibo paribo ki ki saman pabo na napabo na. To aji la video tu etu ase. To morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro next vlog te log kuribo de. Cho. Bye bye. Bye bye.